toome teieni Kredit 24 2017. aasta 4. nädala parimad hetked. Jekapilsi mehed on päästis nii osavad, et isegi kaameramees hõiskab juba enne õhtut. Hea vastuvõtt ja kohe otsa Pärnu vastu punkti toov esimene tempo. See pole Jörgen Vanamõisa jaoks mingi küsimus. Lätlased vist ei ole kursis, et tuuleveskitega ei tasu võidelda. Pole küsimustki, et Bigbank Tartu selliste jänkide maalt toodud Windmill show numbritega kohtumise 3-0 võitis. Järvamaakad jäid pärast Marti Rosenblatti lööki nagu talve unne. Küllap olid kindlad, et punkt on nende, ei aimanudki milleks Karli Allik suuteline võib olla. Lätlased tahtsid ilmselt oma kaasmaalase vastu kavalust üles neidata ja püüdsid teha nii, et Artis Saiks peaks sidemängijana ise palli vastu võtma. Küll aga võttis olukord ootamatult teise pöörde ja nagu muu seast tõi Saiks Rakverele punkti.